Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamal Masakin, ó Allah, añára hodún, ó Allah, Arkanor mozolum muhájer, ya Allah, forinna fuain, ya Allah, hefzahánar fuain loi, ya Allah, ustad ól loi, hodún añára, ya Allah, besára zagar mazé, Allah, tui húdar kinare át tuli dua gorí, tui hodún añára fura zibonor háyator gunáin maf gorí de, Allah. Allahumma amin. Ó Malek, ó Allah, añára to zedún zinis, ó Allah, zorurot, ó Allah, Arkanor mazé gorí no fari, eçé aiyóre furon gorí no fari. Ó Allah, tui gaibottú añára za zorurot asé, beggún tui gaibottú hól gorí de, Allah. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára hodún yián mazé Insaniyat TV cínor hode za yián mazé balke fura ól duniyar musolmanor hédmotor mazé añí ekkán hotá aroz gorí de ki buli hoilé, añára hodún Arkanor mozolum, toi musafer báiyain, te añára hodún decór mazé añára fonná foráilam, te bout bosór forái no fari, aijja Bangladecór mazé hijrot gorí aái baade ei están tura zettór fai yián mazé hédmot gorír, aijja der bosór foijjonto de aijja añára hédmot gorír de, tóile eçé honó kiya aijja añára 100 tiya der bosóror mazé ibá tuáñre dilam, dibálla así, en hoiyóre uggúa murubbi e zagar mazé no tónor zoriya añára onorár hañsé hotá aroz gorír de, eçé de asé mane hí innai nai, endilla Kuran Córif, riyal, toi endilla, toi tonor sole, en goromor mazé fenor zorurot, betarir zorurot, te añárattú iín honó kisímor muháiya nai. Toi beci hoctho goríyore, bolke dinor fórot, laitor fórot, eéñte diyé de endilla zagar mazé zaiyóre fonná fora forer. Te hotálla buliyóre onorár hañsé aroz gorír de, onorá zodi faille, añárar ei muhájer, añára hodún mozolumor ei beton no faidde, endilla foribálla Kuran Córif no faidde, uottú fen no faidde, mane ei tiraccán onorá maribá buliyóre añí acá goríyore onorár hédmotor mazé zanair. Incállah ze, aijja der bosórot ze, madrasa gín, hefzahána gín tiyar óiye de iyót ze, honó, ar mane to ze añára honó modot no fai, honó ze, incállah, onorá cúkuriya. Ji, alhamdulillah, añárar murubbi ókkole huzur tara za hoiyé, tar bútore onorá añáráre kessú modot sódot goríba buli acá gorír. Toi yiánor modde onorá kiyamotor moidanor modde jazaye háir fariban. Allah taala onoráre yiánor ekká diyan héyal di faribálla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi de asé, añárar uggúa báiyaindólla de asé, gorí dua gorí de asé. Beggúne ká háttun. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمين. Ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamal Masakin, ó Allah, añára hodún, ó Allah, Arkanor mozolum muhájer, ya Allah, forinna fuain, ya Allah, hefzahánar fuain loi, ya Allah, ustad ól loi, hodún añára, ya Allah, besára zagar mazé, Allah, tui húdar kinare át tuli dua gorí, tui hodún añára fura zibonor háyator gunáin maf gorí de, Allah. Allahumma amin. Ó Malek, ó Allah, añára to zedún zinis, ó Allah, zorurot, ó Allah, Arkanor mazé gorí no fari, eçé aiyóre furon gorí no fari. Ó Allah, tui gaibottú añára za zorurot asé, beggún tui gaibottú hól gorí de, Allah. Allahumma amin. Ó Allah, e Allah, sára duniyar musolman zedúne añárar modot sáaijjo gorér, añára muúntu modot goríbálla apil gorír. Ó Allah, tarár háyate sehétor mazé tui borkot diyóre. Ó Allah, tarár yala modot sáaijjor mazé, tarár amodor mazé tui yala borkot nosib gor. Allahumma amin. Ó Allah, sára biccór musolmanoré, ya Allah, ó Allah, kiyamot foijjonto Allah, ya Allah, nejator sóbab bana de, endilla ekkán ham goríbálla tui kobul gorí lo, Allah. Allahumma amin. Ó Allah, sára biccór musolmanoré, ya Allah, zedún maincé añárar, ya Allah, muhájer ólor, Allah, añára hodún musaferor modot gorér, ó Allah, añára modot goríbálla hoilam, e zinis ín ó Allah, tará modot gorí faribálla, ó Allah, gorí faribálla, Allah, tui taráre kobul gorí lo, Allah. Allahumma amin. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين.